Ema deskoñesidu estraga bandeira RDTL, inklui bandeira partidu CNRT nian, iha munisípiu Likisá. Hahalok anarkis ida-ne'e akontese segunda-feira kalan, loron 17 fulan Abríl tinan ne'e, iha sede partidu CNRT munisípiu Likisá. Reprezentante povu sira iha uma fukun Parlamentu Nasionál levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 18 fulan Abríl tinan ne'e. Deputadu sira lamentavel ho situasaun ida-ne'e, no husu ba autoridade seguransa atu buka tuir autór ou suspeitu ne'ebé halo hahalok ida-ne'e. Iha sede partidu CNRT munisípiu Likisá ne'e iha akontesimentu ida. Ema deskoñesidu bá ko'a bandeira RDTL ho bandeira CNRT nia talin, i hatún bandeira ne'e ba rai, talin sira-ne'e kotu. La hatudu ba partidu ida, pois ne'e ema deskoñesidu, pode ser que tanba époka polítika ne'e ne'e, ita bá halo ita-nia aktus sira hanesan ne'e. Mas aktus sira-ne'e ne'e inaseitavel. Para mais, ita hatún bandeira Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ko'a talin sira-ne'e hotu, hatún iha rai. Ha'u hanoin la'ós partidu CNRT de'it mak triste, mas triste ne'e ne'e ba ita hotu-hotu, ita labele aseita ho hahalok sira hanesan ne'e. Ita kompete iha eleisaun ne'e buat normál, ne'e tanba demokrasia, mas ita nunka sei bele hatudu hahalok sira-ne'e, kuantu mais hasoru ita-nia símbolu nasaun. Ida-ne'e hanesan sai preokupasaun ita hotu-hotu nian. I ha'u fiar katak ita hotu-hotu iha nosaun da responsabilidade atu orienta ita-nia adeptu sira, ita-nia membru sira, para la'o iha situasaun ida ne'ebé hakmatek, labele tama iha aktu provokativu sira hanesan ne'e. Ha'u husu ba polísia atu bele halo investigasaun, porque iha ema balu la gosta povu Likisá nia estabilidade. Tanba ne'e ha'u hanoin komandu PNTL tenke lalais antisipa prevensaun kriminál, porque ne'e kompeténsia konstituisaun fó ba sira. Tanba ita iha ámbitu kampaña. Ha'u hanoin ida-ne'e maka se polísia la atua lalais, mosu problema ruma ne'e responsabilidade polísia nian. Ne'e primeiru. Ha'u mós hakarak sekunda mós hanesan deputadu balun husi partidu CNRT ne'ebé mak ohin kestiona kona-ba ita-nia sidadaun oknum balun ne'ebé mak hanesan deskoñesidu hatún bandeira RDTL iha munisípiu Likisá, to'o tesi aat bandeira ida-ne'e, ita bele dehan katak ema ne'e irresponsabilidade. Ita bele halo nu'usá para husu ba ita-nia komunidade sira hotu-hotu kontribuisaun ba ida-ne'e, tau matan ba ida-ne'e, para sé mak halo hahalok ida hanesan ne'e bele prosesu. Tanba ne'e símbolu nasaun nian. I tuirmai mós. Ira, entaun ita trata malu, sira kontente dehan katak, oh, sira-ne'e labele duni ukun rasik an, uluk kedas ami dehan. Maibé hakarak ukun rasik an mak sai hanesan ne'e. Buat ida-ne'e ita liuhusi buat sira-ne'e ita haree hela, iha intensoens ne'e oinsá. Ne'ebé ita kuidadu hotu-hotu, ha'u apela ba partidu sira hotu-hotu, membrus do partidu, kuidadu ho ida-ne'e. Porque situasaun sira hanesan ne'e ne'e, uluk ami enkara ona iha 1975. Ida provoka malu hanesan ne'e, balu bá tau bandeira, fó rai iha Nossa Senhora be Lecidere ninia kakorok, depois tau fali dehan katak ida-ne'ebá mak halo, mas padahal sira-ne'e mak halo tiha duni. Quer dizer, formas de provocação para ita nasa malu. Halo buat ruma ne'ebé la loos. I depois Kazu hanesan akontese mós iha área Comoro, iha loron hirak liubá, ema deskoñesidu balun dada sai bandeira partidu Fretilin nian, no deskonfia iha pihak ketiga ne'ebé hakarak provoka situasaun iha tempu polítika hanesan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.